Ó pesoal, nha nómi é Alipe Fernandes, e ami é la di Txadinha, atualmenti sta rezidi na Stadus Unidus, ma N sta ben da un poezia, e se nómi txoma Intendimentu. Razon pa es poezia é pamodi sta txeu dizentendimentu na mundu, através di intendimentu, intendimentu ta privini dizentendimentu, prinsipalmenti na nos kumunidadi kabuverdianu. Ok? Então el ta kumesa assim, Kada un ku se benson, kada un ku se nuson, kada un ku se splikason, kada un ku se don, kada un é mondon di se própi spreson, má ningen é ka sabixon. Deus é nos patron, el ki é nos padron. Beleza ka ta fazedu konparason, kada algen ten se kurason. Tudu algen é ka fetu pa ningen, nen ningen é ka fetu pa tudu algen. Gostu é ka pratu, galinha é ka patu, gatu é ka ratu, pé é ka sapatu, vida ka baratu, mundu é ingratu, Deus sta na mandatu. Sinplisidadi é dadu, vaidadi é fiadu, rispetu é ganhadu, amizadi ka ta kobradu nen falsifikadu, altruismu má bunitu ki iguismu. Kada un ku se kapasidadi, kada un ku se kuriosidadi, kada un ku se bondadi, kada un ku se maldadi, kada un ku se filisidadi, kada un ku se infilisidadi, ma nos tudu meste piedadi. Pamodi ki sosiedadi dja bira xeiu di krueldadi? Umildadi dja bai na txeia brutalidadi, amizadi dja bai na tenpestadi di rivalidadi. Intendimentu antis julgamentu ta privini dizentendimentu. Vós di artefalanti é xeiu di struson, silénsiu ten midjór audison. Lenbra sénpri ma binivolénsia ta privini violénsia. Alipe Fernandes.